Hake Myanmar tai Thailand tini belai ke kotor kai Bangla faikya. Amo belai ke kirima singsa 7.7 magnitude haikya. Hake besu wanchuku na sidi Myanmar ni 20 jon thikya Thailand ni 3 jon. Hake video nung mani ekdom nogrok se fry ke wahana klai tong basiu. Lama rong ekdom pra phati baye kirima singsa ke norok na hadi mangpiliwo. Among kha tini local time 11:50 hake poni 12 tawo Bangla faimani. Thailand haike Myanmar ni je kacham monastery tongmani amosudi pra free ke klaibekya. Ajagni dalan building katal tangai tongmaro bo pra free ke video ni bisingte jungnungmani kraikya amno rna fanang o jago relia. Tai Thailand Bangkok ni baksa buksu video klaimani kabangma je o hotel tower kabangma dalan kucuk tongmani a jagani pra tui kucuk sakao building kucuk sakao tank je tui tongmani tui tank ki a jagani se tui pra waterfall haike krai tongbasu brum ekdom asike Bangla Kotor ke phaikya. Hake Thailand ni kabangma building kucuk tangjak norok Thailand ke to norok joton saimana a jagani Bangkok belaikeno famous engjak city amo belaikeno develop engjak a jagani kotor building kucuk tangjak amro kabangma no kraibekha. Hake belaikeno kirima singsamo noro mangphliwo map nugimano je Bangla faimani biang o Thailand yango yangkhai Myanmar hake o kaini haktorno bohor ka ekdom kotor khlaiye Bangla tini faimani. Hake a jagao tebo rescue team rok rutuklai tonglayo a jagao dalan klaimani atolao borok rok thijak rok da tong hayake dukhumanjak rok da tong hnai tuma hamale puila je o koktuma faimani asuk borok langma chojak ya tabung ngakai tebo kabang mangi thaka 20 jon Myanmar tai Thailand no ngakai 3 jon hake amo buskang o video upload paimani ya golo tebo mano hake 6.7 magnitude dokse paimani Nepalo amo se busuk kirima chingsa kai o wasa pro rogo hake amo 7.7 ngakai amoni bagino half hati jagro norugnu kha o jagao belai kheno kirima singsa amoni bagino nature no kebo paya bobu pro butike phaiye tom khlai no hake bisir bag risk tongmani ke Bangla rok phaibo anti sohoro tongnai city o tongnai rok borok tebo risk tong tom himale a jagao tebo dalan kuchu kotor a jagao am tui feel high mane ছমান জায়গা আমসে করেই আমনি বাগে আমতে হাইরগো হঙ্গে তেবো রিক্স দङ হাকে আর বেশিরভাগ তেইবো লস মানি হঙ্গে কাইনি হাকতরি বিসিঙ্গো Myanmar তেবো লস হঙ্গা বংনে आ জায়গাও তেবো বরক বো থিকিয়া 20 জন থিকিয়া হঙ্গে নাইনাসিদি বসকে দালানক বাইবেयै হারক ফাতিবাयै आ জায়গাও থিকিয়া পুলনক বাইবেयै হাকে Thailand হঙ্গাকে 3 জন আমর দালানক সেপসা জাগবাयै থিयो হাকে tebo buskango ngi mana amo kuno thikri tabo rescue team rok rutuklai tonglayo chung koktomani bisingte saimamani haike amo to kun hona khanya kre haipana chung hayungni koktomaro chung khnawi tongna nango baksa bukso komini bisingte ke saipana manan nei amo tam saitong Tiprasa rong sayo haire chung ante hayungni koktomaro bo khnan nango haike ang joro ante hayungni koktomaro gori witongo haike teka se koktoma amo norong no ang miabo saka sarbijoy rangkolni sak hamiani bagi Kolkata o matlangmani haike bini sak hamiangi tonga amani bagi Tiprasa rok pre khaibe di bubagra bo hai hini post klai sabo Tiprasa rok no tai bo bini samung klai klangmani Tiprasa rok ne hamkraini bagi amono pogita thangdi hini Tiprasa rok no saka hake bini bo kabangma contribute khajak tongo chini Tiprasa dofa rok ni bisingo Tiprasa SDC dong no bari roi 20 ta khlaimaro tai kabangma Tiprasa rok ni hamkraini bagi samung khlaijak tongo amoni bagi chung chini Tiprasa rok ni hamkraini bagi anti samung klai tongnai leader rok no bogi thangnani chung kogya hake bo bini sori tabu hami amani bagi kabangma Tiprasa rok ma sori lainai bini sori kahamung tung hnai bini health kahamung tung hnai hake amani bagi nyo bubagra bu bini Facebook o post khlaiye sawi tongo hake bini post ni moting ha kisa belakhino serious pano ngi mangkhna amani bagino bo tabani post khlai tongo haike amani bagino belakhino kha khamjangnai kokmo jinante leader kasam Tiprasa rokni bagi samung khlai tongnai ro bongni sak hami anga ke belakhino kha khamutma hamale jini phainai je Tiprasa rokni leader tongnai ro borokhai amsuk Tiprasa rokni bagi samung khlaimia sakthari samung khlaimia sarbijoy rang kholchong hai haike amani bagino bini sak hamia ILS bo bono toni mane o jagao ngai bono tabu Kolkata o matlangka haike Tiprasa ro bono
no party no baksa bukso bini party o khaitong yaro onyo party phan khaitong di party no na haya oi bono Tiprasa leader hinse bono surina nang bini sak kahamni bagi tumhamale party tel tomoba khana nang amti party khayo khana kosompan khayo khana kasak khlaimano kormo khlaimano amo kuno metaria haisi Tiprasa ni bagi samung khlaina amsi meta haiki chingmo motain thani khulomo suriwo bini sak kahamno ongi tongtung hnai haiki norok bo suri badi jar jar motai haiki god no mani haiki tini video amsung noro video no chajak kai share khlaidi tai like khlaidi subscribe khaidi bell icon click khaidi jepro katal video dawo nong noro no pekajun sokinyan bagi haiki jotono no hambai।